Besonnesch flott um Enseignantsberuff fannen ech ass den Challenge virun allem. Also et kënnt een an d'Klass, et huet een vläit seng Virbereedungen, mee den Dagesoflaf ass awer dann anescht. Et ass ofwiesslungsräich, et ass flott, et kritt een immens vill vun de Kanner, dat heescht den direkte Retour vun deem wat een de Kanner bitt ass do. Et ass elo net esou, datt ee viran kann wësse wéi den Dag ofleeft. Dat fannen ech eben immens erausfuerderend an immens flott. D'Kanner sinn immens dankbar, virun allem wat d'Kanner méi kleng sinn, wat se alles dann ophuelen a frou si fir dat wat ee bitt. Et kritt een dann direkt anhand vu Motivatioun, déi d'Kanner dann un enger Léieraktivitéit weisen, kritt een en direkte Retour, en direkte Feedback, wéi ass dat ukomm wat ech grad un Aarbecht geleescht hunn. D'Erausfuerderungen hautdesdaags gesinn ech am Fong doranner, datt d'Vilfalt vun de Kanner ëmmer méi grouss gëtt. Dat a verschiddene Voleten erëmzegesinn, sief et vum soziale Background, sief et och vläicht vu Léierschwieregkeeten, déi do sinn, déi opkommen, an och déi verschidde Léierniveauen, fir deem gerecht ze ginn. E Kand, wou dann an en Zwee eent kënnt, e ka scho liesen an am Fong geet et grad an engem Cycle zwee ëm de Léier a Schreifprozess, dass een do einfach de Kanner gerecht gëtt an dass een do einfach all Kand, all Individuum do ka férderen op deem Punkt, wou e grad steet, op deem, op där Plaz, wou e grad steet, dass een en do kann ofhuelen an him eppes bidden, fir en och einfach op sengem, op sengem Wee einfach ze, ze férderen an einfach, dass en sech entwéckelen an entfale kann. Den Alldag vum Enseignant, fannen ech, gesäit hautdesdaags aneschters aus wéi elo virun 10 Joer. Ech ënnerriichte säit 10 Joer. Wann een dann zeréckbléckt un dat, wat een dann op der Uni geléiert huet, dat ass einfach net méi dat, wat een och eent zu eent iwwerdroe kann. Déi nei Technologien, déi nei Medien, virun allem no Corona, hunn natierlech u Präsenz gewonnen. A mir probéieren natierlech och an der Schoul, dat Positiivt aus der neier, aus der ganzer Entwécklung, aus dem neien Zäitalter dann erauszezéien. An dat ass schonn am Fong, integral e Volet vun der, vum Schoulhalen, sief et duerch eng interaktiv Tafel, déi ee benotze kann, wou d'Kanner dann och kënnen autonom an aktiv an interaktiv dann och kënnen um Schoulalldag deelhuelen, sief et och mat iPaden, mat QR-Code scannen. Et ass einfach vill méi a Beweegung an et mécht de Kanner och vill méi Spaass.